Ilitum anuttin ta, arleng ta pidun punon, tum punon, ba adam asar punon, ba juthan yang punon ilitum la. Ya, aron do, asi do laso ko. Arnam pu majir do. Bame po ke iye la we ka ru iye la ke Arnam. Panchir ya. Ba juthan yang punon ilitum la. Ya, aron do. Arong asar pen LCB ta pini ke chulum akom che asong. Athe karju abang ta do pute kethan abang ta doji. Karju abang le ave te kethan abang ta kong he. Lasi mo pen ta mesen mesen alam si kethanlo, ilitum acho alam thik si kethanlo. Lasi ilitum along mo pen pu ilitum akongchunbang, havar amei akongchunbang isi alam kethan, hala ta acho pi alam lo. Lasi ilitum amarjong kachipur apor, marjong kachingpu apor puke non ilitum rong asar atum si adaito lo pu puthip kali. Sorkari gaonbura atum si adaito lo puthip kali, ilitum rong arat atum an rong nian chehang along pen ilitum chingkilong, ilitum kechun alamthe lo, ilitum non ke keplanglo, Karbi ta aphrang ahut ke ilitum ke asong ave, ajar ave apot ilitum chingki rap athai ave, chethan rap athai ave, ilitum ke rong asar nanghang pote la chingkidun chot. Mentune ke LCB along nanghang te chingkidun chot. Mane aphan ke bisar ta ho, pine ke bisar, halaso alamthe si ilitum chingkidun chot. Seta non ke ilitum ke asong dolo. Ilitum komane kesung lo pote rong asar aphan report pinot, lake customary law pen ilitum klempo. Rong asar aphan report pi loge loge, rong asar abang SGB aphan pipo. SGB aphan pipo, SGB pen chingvaipo. Ilitum jongsi ingsai un-e alamthe pulote law and order aphan pipo. Law and order aphan pilo pote kepajutlo, non lo makai. Hako ke Akorte atum, Borjan angkang along pini nelitum kipi tarik 1. Laso pini nelitum Borjan havar amei along nelitum methang asahem pulet, kipulet tame keta dak ke chodang he. Lasi laso along nelitum pini amei kedo pon athipi ata abangke non ke bangke ingdeng 33 Borjan havar amei riso nimso rong aje aphuthak. Si laso alamthe aphuthak pini abangke rong asar lapen ke basapi anparta me sorkari sorkar gaonbura atum DSB section pen jutang lapen ilitum aning, ilitum laso along kepachekupji aphan abangsi tiripi atum pen latum chingvailo. Lasi laso tiripi atum chingvai alamthe aphuthak si pini ako havar amei along pen nelitum thulo. Je kedamtang an ilitum kacherap kacheto ko-an ma, halaso ta cherap ri pupe lo, halaso ta kacherap pen non ke bangke 33 angdeng abangke ansosi kacherap kachetoji aphan abangsi jakong orang nangpo. Alam thepi si pini nelitum chingvai. Si athepi ata abangke dak isi abangke tangka poisa kaduri pen ajoine sorkar atum ko-an ma nangpi seta sorkar pen pu alam pen ilitum patindam nang ta methang ajakong pen ta ning kehang methang ajutang aphan keparengji pu pen anuttin arong atum adon tin atum aham aso pen ta mekar atum aphan ta pabesi tangka poisa chedung kerek pen aso jutang aphan angdeng anghoi pa-un nangji pu ajoine pen. Lasi laso along nelitum pini rong asar lapen ke sorkari gaonbura atum, nelitum havar amei abasapi atum pen chenglok chedon sar pen pining laso jutang apharman edon along 50. Laso 50 abang pini nelitum chekoi sar pen nelitum lam chedon pon. Hini pen abangke non ke bangke halaso riso ejang ahut kejutsi rat ameipi do. Laso rat ameipi along ilitum aningkan vang ason nangthak pen pining paprek chot ra. Je kachingri jutang aphan chinghon rong asar rup asar atum pen ke anuttin do-an Borjan arong an ma kedo halaso arni abangke emethang apindeng sumpot pen chenglok ilitum ke ali racham padak pidun nangpo pu pini chekroi sar pen abangke nelitum denglo. Kethom abangke Nelitum ladak abang lasonsi dengponlo. Kave nai nai nelitum jutang along, nelitum laso along kopine hako pen Karbi atum kedo pen pini ilitum tengne pondetlo ma. Matangte ilitum ladak ilitum kirim kibi laso pen ilitum kepaklangkle ser ahak halun along. Ilitum kopi ladak kelun along punoi, mate mo punoi, kephir kethak ason punoi, kesoi keret ason punoi, hako ke lason do seta pini dak avedet. Heta ason kedo ne thek, ne lun ta thek, temu ta thek, mane chini jongsi kedolang pulo tangte, pini laso pen ilitum ser akhalun pen hong vangsi riso ejang ilitum ajutang along pirthe along pacheklang dun nangpo pen ilitum laso pen dengponlo. Lasi nelitum la non an pini abangke kevangji ahut abangke non pining aphan abangke keklem kedam joi muchot rong asar atum ta nangcherap nangchetongdun, nelitum jutang aphan alanglitum ko-an ma netum keklem an sitame alangtum netum pen dak pu kengkam kechir alangtum si kepaserong aso si dun theklong. Lapen so-arloso asong pulo basapi do, arongtin tame chari chalom don mekar alanglitum ko-an ma ke ajo phelo kepangri sitame keduk kelang ta basapi do te dak chari chalom. Lasi so basapi atum ta pining abang ajak thip, netum tame laso ahut abang ajutang abangke arongtin abasapi ta emethang pindeng sumpot pen chinglok, emethang elam ke laso along abang itum ta alir jam pidun nangji. Laso pidun nangji along alangtum ta arongtin pen tame chingki chisamsi itum ta nangkerap nangchetongdun pusi pini lamchak nangkepipon. Lasi pini nangtum nangkahumri kadokave netum ladak havar amei lapen ke rong asar Kehai Timung, Tiripi arong asar adum aku Binod Kathar pen chinglok, basapi hai lapen netum havar klem rapet Khoyeng, Neng, Kaman, Piso lapen dang netum kadokave anpar tame abar